Jocha. Spotkanie w Szczecinie rozpoczęło się bardzo pomyślnie dla Polaków. Już w 6 minucie po błędzie bramkarza gości gola zdobył Maciej Żurawski. Później biało-czerwoni stworzyli jeszcze kilka groźnych sytuacji, ale żadnej skutecznie nie zakończyli. Belgowie wyrównali tuż przed przerwą, również po błędzie bramkarza. W polu karnym źle piąstkował Radosław Majdan, co wykorzystał Wesley Song. W drugiej połowie oba zespoły zwolniły tempo gry i gole już nie padły. Kolejnym rywalem Polski już w eliminacjach Mistrzostw Europy będzie San Marino.